Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath tin kɔn ti liɛŋ kä ruaacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ, mi ji̱ ram mi jɛ dit kiɛ pay jɛ jek ɛn channel kiɛ Nuer Online TV. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ŋ nɛnɛ, ci dec ni SPLM-IO, cikɛ dec ni rɛw kä kɛ ci kɛn kɛ thop, ci kɛn kɛ ka̱m dec ni South Sudan People Defense Force, kɛ ɣöö kɛn cikɛ duer ci kɛn ɛ lat kiɛ ca kɛ guic ɛn ɣöö kɛn ci kɛn dec ni South Sudan People Defense Force ci kɛn kɛ näk. A jɛ lɛ dan ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ŋu mi thop SPLM-IO dec ni kɛn ti ci dec ni South Sudan People Defense Force ti ci kɛ näk, ɛ ŋu mi thop kɛn kɛ jɛ, ɛ jɛn ruacɛ dan ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ɛn ɣöö ca lat ɣöö ci dec ni SPLM-IO dec ni kiɛn da̱ŋ rɛw ti ci dec ni South Sudan People Defense Force ci kɛn kɛ näk, ci kɛn kɛ kɛp, kiɛ ci kɛn kɛ di ɣöö kɛn näk naath ɔni. Kä ca lat ɣöö kɛn ci kɛn kɛ ka̱m dec ni South Sudan tin yan kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ dec ni South Sudan näk nikɛ pay ŋuan rɛy wec kä Waw, ca lat ɣöö ɛ ram la lɛri South Sudan People Liberation Movement, mɛn la ka lat kiɛ SPLM-IO, ram dan te rɛy wec kä Bahr el Ghazal, ram mi cɔali Colonel Uku Manwe, ram dan la lɛri SPLM-IO lat ɛn wi̱ni, cɛ lat ɣöö ca dec ni tɔ̱tɔ̱ ca kɛ kɛp kä kɛ dec ni kiɛn kiɛ dec ni SPLM-IO, kä ca kɛ ka̱m South Sudan People Defense Force kɛ kui̱ dui̱r kɛ mɛn ci kɛn ɛ lat. Ram mɛ nhiam kä dec ni tin ca dec ni South Sudan näk cɔalɛ Simundu. Simundu ram kɛl mi ca guic ɛn ɣöö ɛ jɛ ram dan ɛn ci nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ näk kɛnɛ ram kɛl mi ka̱n ciötdɛ ka̱n ɛ lat. Ci kumɛ South Sudan jɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ dec ni kiɛn ti ci ɣöö kak rɛy ruɔ̱p kɛ gua̱a̱th ëëdan kiɛ kɛ pay ŋuan. Ca lat ɣöö mëë ca jɛ guic ɛn ɣöö kɛn ci kɛn bi dääk wec kiɛ cikɛ luny jɔk cua kɛ ɣöö go̱r kä cua mɔtɔrikiɛn cua kɛ ɣöö jek duundɛ ɣöö ca lat ɣöö kua̱c kɛ gua̱a̱th ɛn cikɛ ɣöö thi̱n. Kä ka̱n pa̱nykiɛn ka̱n kɛ lɛ jek bään gua̱a̱th mi. Ci kumɛ SPLM-IO, naath ti guic kɛn ɣöö kɛn näk dec ni South Sudan People Defense Force, cu kɛn kɛ go̱r ɛn ɣöö ba kɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ni. Nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci riɛk mëë cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛ jɛn pay ŋuan ɛmɔ ca lat ɣöö ca SPLM-IO ca kɛ guic ɣöö kɛn näk naath tɔ. Ci SPLM-IO ci kɛn te guic kɛ ɣöö go̱r kɛ nɛy tin kɔn ɛ näk kɛ naath rɛy ruɔ̱p, mɛni mëë ci kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ jek. Mi ci kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ jek ɔ, kɛ jɛn kɔr gua̱th mɛn tämɛ ci kɛn kumɛ South Sudan, ci kɛn ɛ nyɔk ɛ la lär ɛn ɣöö kɛn dec ni kɔ tëë kɔn kiɛ dec ni SPLM-IO tëë ci duer ci kɛn kɛ lat ci kɛn kɛ jek kɛn tämɛ, ci kɛn kɛ jakä ɣöö bik ba kɛ nuŋ kumɛ South Sudan. Kɛn dec ni tëë ci riaw ɛ wun mi cɔali Colonel Liga kɛnɛ Joseph, ɛ kɛn dec ni da̱ŋ rɛw tin ci riaw ca jɛ lat ɛ kumɛ South Sudan. Kɛn ca lat ɣöö cikɛ wä kak rɛy ruɔ̱ɔ̱p mi thieekä gua̱a̱th ɛn tëë SPLM-IO thi̱n. Ci kumɛ South Sudan ɛn ca ka̱m naath tin diɛw kɛn ɣöö ɛ kɛn näk dec ni South Sudan People Defense Force, ci kɛn lat inɛnɛ. Kɛnɛ tin kɔn tin ca guic ɣöö kɛn näk naath ɔ kɛ ɣöö cikɛ cop tet kä South Sudan People Defense Force, ci kɛn lat ɣöö ɛ dec mi cɔali Raymond Louis Lokili, kɛnɛ ram mi cɔal kɛ Johnson Maringo, ca lat ɣöö kɛn dec ni da̱ŋ rɛw ti na̱k kɛ dec ni South Sudan People Defense Force ɔni. Kɛn dec ni kɔn ci ɣöö kak. Ca lat ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn yac kɛ gua̱a̱th mi ca kɛ thiec thi̱n, South Sudan People Defense Force, kɛ gua̱a̱th ɛnan ca kɛ naŋ kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ba kɛ luk. Mi ca kɛ thiec jɔk kiɛ ca kɛ luk, ci kɛn lat ɣöö ɛ kɛn näk nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ci ɣöö kak rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ɛn täämɛ, ci South Sudan People Defense Force, nɛy diaal kɔn tin ci riɛk mɔ ci kɛn guic ɣöö ba jɛ lɛl i̱di, ci kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ yiɛn rɛy wec kä Waw ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö kɛn ba kulɛ yiɛn kiɛ ba kɛ naŋ kä gua̱a̱th yiɛn ɛmɛn di̱i̱t. Ɛn mi cia liŋ, ca lat ɣöö la̱t kɛ jɛ SPLM-IO kɛ kui̱ mal kɛ mɛn go̱o̱r kɛn wä bi ben kɛ ɣöö ca go̱r ɛn wä bɛ tekɛ mal mi ba yar. Ɛn SPLM-IO ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci kɛn ɛ go̱r ɛn wä bi mal bɛ ben, ca lat ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn pal piny, la wi̱i̱ a ma̱a̱k kɛ nikɛ. Duŋni ɣöö kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti ci rɔ̱diɛn la̱th thi̱n, cikɛ naath ci kɛn ɛ näk, ca lat ɣöö kɛn cikɛ duer mi di̱i̱t ci kɛn ɛ la̱t. Kä ci kumɛ SPLM-IO ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny, ci kɛn mɛt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci Doctor cɛ jɛ yɛn ɛn ɣöö kiɛ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö thil ram mi go̱o̱r kɛn ɣöö ba moc kɛ bät kiɛ ba näk, kam kumɛ mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, kɛnɛ kumɛ dɛ ɛn Doctor Riek Machar Teny. Ca lat ɣöö ɛ jɛn danɛ ci kumɛ SPLM-IO jɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ciɛ dec ni kɛ da̱ŋ rɛw ti ci kɛn kɛ ŋa̱c ɣöö ɛ kɛ naath in kɔn in na̱k kɛ dec ni South Sudan People Defense Force tin ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, ci kɛn kɛ näk kä cu kɛn kɛ cu kɛp. Ɛn tämɛ ca lat ɣöö ba kä yiɛn kɛ ŋuɔ̱t ɛn la yian kɛ dëëcni rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.